Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwakũlya Akenya maekane na ũteti ũte na mũsingi, ũteti ũla ũsiĩĩa maendeeo na mĩvango ĩla ĩtonya kũete maendeeo kwa amũika na Akenya. Mũsumbĩ Doctor William Ruto easya kana silikalĩ yake nĩyumĩtye kũkitana na ũlũsani, kũĩkĩĩthya kana Akenya nĩmakwata ũthũkũmi mwaĩlu nthĩnĩ wa sekta syonthe sya silikalĩ vamwe na ũiiti. Robert Mũtukũ nũkũtũelesya. Mũsumbĩ William Ruto kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwoonany'a kũema kwĩanĩwa kwake nĩ ũndũ amwe ma Akenya methĩĩtwe mailũnga ũthũkũmi wake, na mũno kwa kũtũmĩa mĩtandao, aimenda Akenya maeke kũete ũteti ũtaĩlĩte nthĩnĩ wa kĩla mũlati wa silikalĩ na kũsiĩĩa mwĩana wa kĩ-maendeeo. Let me ask you to do the right thing. If something is right, say it is right. If something is wrong, let us say it is wrong. But let us not play petty politics on everything. We have a country to look after, and you people have a county to mind and to develop and to grow. So I must commend the leaders in this county. I see the leaders in this county from across the divide, the political divide. They are working together on matters that are important to the people of this county. You must stand together. Roma haikujengwa kwa siku moja, lakini ilijengwa. Mambo yakifanyika, hayafanyiki kwa funga macho na kufungua, lakini mwisho yafanyika. Na nchi haijengwi kwa kila mmoja kuweza kutusiana. Nchi hujengwa sio kwa sisi kwa sisi kuzungumza ikawa hatuelewani, lakini sisi kwa sisi kuzungumza katika hali ambayo kwamba tutaweza kuelewana. Ruto, ũla evikĩte ũmbanonĩ wa kĩũtandĩthya kauntinĩ ya Kilifi, nĩwakathĩĩa kĩnandũ kya ũiiti kya SHA, aiweta kana kĩyĩthĩwa na ũlũsani o na ũmwe, na ndesa kwĩtĩkĩla kũtũnga kĩnandũ kya NHIF e ũtongoinĩ. I want to assure the country that the challenges of fraud and corruption that had bedeviled the NHIF, they will never be, as so long as I am in charge, they will never be in our universal health coverage plan. Ruto ĩngĩ nĩwavũthĩĩsya ndeto ila syũkĩlilw'e nĩ amwe ma magavana maiweta kana mekie kũlasimĩthw'a nĩ silikalĩ nene kwĩkĩa saii mwĩw'ano wa kũkomboa mĩio ya ũiiti. Aiweta kana kĩla ngavana ekie ũu kwa kwenda kwake, na kaunti syĩ na ũthasyo wa kũkomboa mĩio ĩla ikwenda kana kũthooa. There was a procurement process. It was carried out between the counties and the Ministry of Health. There is no obligation on any county to get any equipment from any supplier. There is no one supplier. I think there are seven or so suppliers. And there is no obligation on any county. Anybody who says they were forced by the national government to sign whatever contract, those are con men and they are liars. Because Mung'aro is here, Abdulswamad is here, Fatuma is here, they are governors. There is nobody who forced them to sign any contract. Ĩngĩ, Ruto nĩwaweta kana nĩwĩkĩie saii mũtalatala wa ũaany'a wa ilovia, vala kaunti ikũkwata kĩmanza kya bilioni 387, aiweta kana silikalĩ sya mĩtiũko nĩsyĩthĩĩtwe ne kĩtuĩ kĩnene kya kũete maendeeo, na silikalĩ yake nĩkũĩkĩĩthya kana nĩsyakwata ilovia ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte. We believe in the power of devolution, and we believe that devolution can deliver as new centers of growth around Kenya. We did commit that we would find an amicable solution to the standoff that existed between the two houses. I'm very happy that that was sorted out last week, and I have already signed the Division of Revenue Bill into law. And now the counties can access 387 billion of the shareable revenue and also whatever else that comes in by way of grants. From the time you came to Kwale for Mashujaa celebrations till today, our hotels are fully booked. Thank you for creating a conducive environment for investment. And this shows that we need more investors to invest in hotel industry. Because as we are speaking, there are no rooms in Kwale. Robert Mutuku, Mũtongoi TV.